Kudikira koma malo oyenera basi, kudikira koma kudikira kukuchitika malo otani? Oyenera. Zimene tigawane mu tsiku la lero. Zikomo kwambiri abale anzanga akumpingo uno wa Mzimu yetu. Mwina tisanayambe kukamba china chilichonse, ndifuna ndithokoze chifukwa chakutilandira kwanu pamene tabwera kuno, komanso chifukwa chakutikumbukira. Ndikhulupirira kunena kuti munanena kale kuti ambiri mukundidziwa. Mwina ngati mutakhala kuti simukundidziwa, mwina chifukwa kuti lero ndapha mkango, komano ineyo ndi mwana wako mpano. Ndikukumbukira mbuyomu kubwereso ndi uthenga wopepesa mbale amene ndinkadziwana naye bwino, mbale Mnaniwa, amene ndinali naye kuno. Ngozi itachitika, zimachitika tili ku Malawi, kuti mbale watisiya, zinali zinthu zomvetsa chisoni. Ndipepese kumpingo wonse, inenso zinandikhudza, pepani kuti mpingo. Komano ndachiona kukhala chinthu cha mtengo wapatali kuti tikumanenso, tikumbusanenso kanthu kena kuti ulendo uwu tiziyendera limodzi. Choncho ndichifukwa chake mu tsiku la lero tabwera. Ineyo tu ndili wokondwa kuona inu abale anga muuzimu tilinso limodzi mu tsiku la lero. Uthenga umene tigawane lero, ndanena kale kuti ndikudikira komano malo oyenera. Tiwerenga chapter chimodzi cha Machitidwe a Atumwi, chapter 3, kuyambira verse 1 ndikukathera pa verse 10. Machitidwe a Atumwi chapter 3 verse 1, mawu akulu alipo: "Wopunduka chibadwire achiritsidwa, chonenera Petro kachisi." Verse 1: "Koma Petro ndi Yohane anali kukwera kunka kukachisi pa ola lakupembeza, ndilo lachisanu ndi chinayi. Ndipo munthu wina wopunduka miyendo chibadwire ananyamulidwa, amene ankamuyika masiku onse pa khomo la kachisi lotchedwa Lokongola, kuti apemphe zaulere kwa iwo akulowa mkachisi." Verse 3: "Ameneyo pakuona Petro ndi Yohane akulowa mkachisi, anampempha alandire chaulere. Ndipo Petro pompenyesesa iye pamodzi ndi Yohane anati, 'Tiyang'ane ife.' Ndipo iye anavomereza iwo, nalingirira kuti azalandira kanthu." Verse 6: "Koma Petro anati, 'Siliva ndi golidi ndilibe, koma chimene ndili nacho ichi ndikupasa: m'dzina la Yesu Khristu Mnazarayo, yenda.' Verse 7: "Ndipo anamgwira iye kudzanja lache lamanja namnyamusa, ndipo pomwepo mapazi ake ndi mfundo za kumapazi zinalimbikitsidwa." 8 ndipo anazunzuka nayimirira nayenda, ndipo analowa pamodzi nawo mkachisi, nayenda nalumpha nayamika Mulungu. Ndipo anthu onse anamuona iye ali kuyenda ndipo kuyamika Mulungu. 10 nazindikira iye kuti ndiye amene anakhala pa khomo Lokongola la kachisi, ndipo anazazidwa ndi kudabwa ndi kuzizwa pa ichi chidamgwera." Amen. Choyambirira, mmene timamvera nyimbo imene ayimba abale athu aluvwa, ndimakhala wachimwemwe kwambiri ndipo ndimamasuka komanso ndamasuka. Pali nthawi zina umakhoza kukhala kukachisi koma nkukhala momangika. Ngati sizinakuchitikireni, chabwino, koma ifeyo zakhala zikutichitikirapo chifukwa cha mmenenso zinthu zilili. Komano mmene nyimbo ija imayimbidwa, ndimachita kumva kukoma nkumaona kuti ndakumana ndi abale mwina kapena tikunyamuka. Ndiye pamene pamandikhudza mpoti nyimbo ija mmene akuyamba iwo akulankhula kunena kuti watsala pang'ono Yesu kubwera kuzatenga ndani? Anthu ake. Ndiye ndimazifunsa kunena kuti mutu umene tikufuna tigawanewu ndi nyimbo imene ikuyambirira zikukhala ngati kuti zikufuna zigwirizane, chifukwa ngati Khristu wasala pang'ono kuza pa dziko pano ndi akuzatenga anthu ake, koma funso ndilonena kuti mmene akuzatenga anthuwa, akuzatenga anthu ali pati? Ndiye ndimauyang'ana mutu uja unena kuti nkhani tikunena kuti kudikira koma uli malo otani? Oyenera. Chifukwa zikhonza kutheka kuti Khristu uja akubwera, koma sitikukhulupirira kuti munamvapo kuti azakafikira kukakachaso ndi kukatenga anthu. Zoona zimenezo? Ayi, sizizatheka ayi. Ndiye malo amene ife tili, ife kumadikirira kuti Khristu akubwera posachedwa, ndioyenera. Inu, ngakhalenso kukachisi zimatheka. Mukhoza kukhala mkachisi bwinobwino ndikumadikirira Khristu, koma pakupita kwa nthawi, pakumva maphunziro ndi zina zotero, zimakupangisa kunena kuti ulingalire kuti no, kutheka malo amene ndili nano siwoyenera kuti Khristu anganditani, angandipeze. Ndikuyenera nditani kodi? Ndichokepo. Ndi chifukwa chetu enafe tinakayambira ku Sande. Kodi simmadziwa ku Sande sotamapemphera kupatchula Mulungu wakumwamba? Komano titazazindikira mawu, tinazabwerera kuti no, ngakhale tili pano pamalowa siotani, siwoyenera, tikuyenereka titani? Tisunthe. Kutanthauza kunena kuti muthanso kukhala ndi abale amene mukupembedza nawo, nkumapembedza nawo, inu nkumaona kuti zinthu zikuyenda bwino, komano mukazazindikira kuti no, abale, ngakhale tikuyendera limodzi chonchi, koma ulendo umene tikuyendamo, Khristu akamabwera satipeza malo awa, satitenga, chifukwa malo awa sotani ati? Soyendera. Ndiye sikulakwa inu kuchoka pamenepo, chifukwa chefe tinachoka ku Sande kuti tilowe apa. Tili limodzi kodi? Mwina tikhoza kumadandaula kuti ah, tili tokha. Sitili tokha ayi, Ambuye ali nafe muchina chilichonse. Ambuye ali nafe muchina chilichonse. Chimene chikungofunika nchonena kuti inu ndine, pamene tikudikirira kubweranso kwachiwiri kwa Khristu, tikhale malo otani ati? Oyenera basi. Tikangokhala malo oyenera, potengeranso ndi nyimbo ija mmene akuimbira, ndiponso akuchita kunena kwina kuja kunena kuti mayina awo aiwo amene anachita bwinowo alembedwa chani kale? Buku la moyo. Kutanthauza kunena kuti malo oyenera azatithangatira ifeyo kuti mayina athu alembedweretu chani? Buku la moyo. Ndiye chosangalatsa ndichi, Baibulo limafotokoza kunena kuti akuti kwa iwo amene mayina awo alembedwa kale m'buku la moyo, zitavuta bwanji, zitatani, sazachosedwayi, chifukwa iwo achita kale chani? Register. Koma kuti tilembedwe, tikuyenera tikhale malo otani? Oyenera. Nkutheka pali ena sanalembedwe kufika na mpaka lerolo, chifukwa malo aliwo siotani kodi? Sioyenera. Mukhoza kukhala ineyo nkumati amukupembeza, ndili mchipembedzo cha Mulungu, tikuyenda ndi Mulungu, koma zina anu lisanatani ati? Malo siotani? Sioyenerayo. Koma chimene chikufunika nchoti inu ndi ine tikhale malo oyenera amene Khristu akamabwera atipeze pati? Pamenepo. Ambuye atichitire chifundo. Timawerenga vesi imene akufotokoza kunena kuti banja lina linalandira mdalitso. Inu mumaziwa kunena kuti tikakhala achinyamata, tikapeza mabanja, tikamakhala monga banja, chinthu choyambirira tikamakhala m'banja chimene timachifuna ndi kukhala ndi mwana. Ndipo kuli mabanja ambiri amene dziko lapansi akhala akutha, mwinanso ena nkumayenda njira zosakhala bwino, chifukwa kuti m'banja mulibe ndani kodi? Mwana. Kutanthauza kuti mwana ndi chinthu chofunikirika pa umoyo wathu koposera mwina zina zilizonsezo zimamanga banja. Mwina ena nkumasosa kuti chofunikirika ndi ndalama. Ayi, si ndalama ayi, chofunikirika ndi mwana, chifukwa mwanayo ndi mdalitso wa m'banjamo. Ndiye banja linanso linapasidwa mwana. Mwana amati akabadwa, zinthu zingapo zimayenereka zionedwe kuti kodi mwanayi akukwanira? Maso, timaona kuti mwana akutani? Akupenya. Kulankhula, mwina kaya amasina kaya amatani kuti amveke mawu kulira, nkumadziwa kunena kuti mwanayi mawu alimo, mwanayi akuonesa kuti akhoza kuona. Koma chinthu chovuta nchimodzi, chifukwa mwana samangofikira kuyenda. Mendo tikhonza kuiona kuti ili bwinobwino, koma sopano osadziwa kuti pamene akukula satani kodi? Sayenda. Ndiye kuti banja linanso linanyadira nkulandira mwana, ndiye nkukhala naye, china chilichonse chinali bwinobwino ali wang'ono. Koma pakukula kunapezeka kuti mwana uja anapezeka kuti sakuyenda. Koma chosangalatsa, mwanayi anali ndi abale ake ndi abwenzi ake. Anasankha ndi kupempha kunena kuti malo oyenera kuti ine mukandisiye, musakandisiye kunsika, musakandisiye kumabala, musakandisiye kumipira, Koma muzingonditenga ndi kukandisiya pa khomo la chanati la church. Kodi mesa Baibulo likutero? Zonse zimene zili kuziko kuno, ineyo koyenera kuti ndikakhale, kukakhale kuti? Kukhomo la church. Ndiye mukamamvesera bwino lomwe mu vesimo, akuti amayenereka pa khomo pazikapempha zaulere. Ku church kunoko ndi kunsika, kumene munthu angapasidwe zochuluka ndikuti? Tili nonseni? Kunsika kumene munthu angalandire zambiri, koma iye anasankha kuti? Ku church. Mukamadikirira koma muli malo oyenera, zanu zizayenda bwino. Koma ngati tikudikirira tisali malo oyenera, zathu sizili bwino. Ndiye akuti tsiku limenelo kutacha, Petro komanso Yohane monga atumiki a Mulungu, linafika ola, monga mmene Baibulo likulankhulira kunena kuti linali ola lokuti lakupembedza. Ndiye kuti itafika nthawi iyo, anapezeka kuti ananyamuka kuti akapemphere, chifukwa kuti inali ola lakupemphera. Ndipo achita kulitchula olalo kuti inali ola la nambala 9. Pa ola la nambala 9 la pasiku, akuti ananyamuka anyamatawa kumapita kukachisi kuti akatani? Ati akapemphere. Okay, ndimafuna ndikuwuzeni chinthu ichi. Pamene Baibulo likuti ola la chinambala 9, tikachita convert kupita ku kalenda ya ziko ya Chiroma iyi, mukapeza kunena kuti that was 3 o'clock. Paola lakupembeza, Yesu ananena kuti tizipembeza pasiku kangati? Katatu. Nthawi zija zinagawidwa ndithu. Ola lina lakupembeza loziwika bwino limene Yohane ndi Petro analigwiritsa ntchito inali ola la 9 o'clock, imene ili 3 o'clock ya ku dziko. Ndiye amapita kukatani? Ati kukapemphera. Ndiye akuti akupita kukachisi, iwo aja poti akafike pa khomo, anakapeza kuti mkuluyo anasankha kuti muzikandisiya pa khomo la kachisi, muzikandisiya pa khomo la kachisi, anakampeza kuti wakhala kale. And anthu ankachita mabajeti mmene tililimu. Tikamabwera, ndiye kuti chopereka tatenga, chachikhumi tatenga, komanso pambalipa ndiye kuti amayenereka ayike kenakake kuti pamene paja pamakakhala ndani? Ati munthu. Baibulo likufotokoza kunena kuti akuti nthawi zonse amakansiya pati? Pamenepo. Kutanthauza kuti wina aliyense opembeza kukachisi ameneyo amadziwa kuti pavute pasavute, mkulu tikampezali pati? Pamene paja. And mkulu cha chosoweka chake, anthu okalowa mkachisiwo amadziwa kuti chosoweka chake ndi choti akalandire chachaniwoni? Chaulere, imene ili ndalama. Ndiye bajeti nkachitika, anthu amatenga nkumapita nkumampasa, masiku nkumadusa. Ndiye siku ili Petro komanso Yohane anati, lero tikapembeze ku mpingo wakuti, tikapemphere ku mpingo wakuti." Ndiye akuti ananyamuka ndi kumapita kumene kuja ndikukampeza munthuyo. Ndi atafika, kuti anayang'anizana, Petro maso pha kwa munthu opuwala mendo, munthunso opuwala mendo maso tha kwa Petro ndani? Ndi Yohane. Ndiye mutati muonesese, Petro komanso Yohane akuonesedwa kunena kuti akuti anampenyesesa, anamuyang'anisisa, anamuyang'anisisa. Pakhomo pa pamalowa anthu ochuluka sanakambidwe, komano Petro ndi Yohane mmene akubwera iwo, akuti anayang'anizana anthuwa modabwisa kwambiri. Ndiye anyamata chimene anapanga iwo, anamkodola munthu uja. Ndiye munthu uja anaona, komanso ataona kukodoledwa ndi ku mayang'anidwe, anati, "Mwina kutheka lero ndilandira zaulere zochuluka." Kutanthauza chani? Ndalama. Baibulo likutero ndithu, anasimikiza mumtima wake kuti na lero ndikuyenereka kulandira mwina kuposera masiku onse, chifukwa anthu akuoneka achimwemwe komanso andiyang'anisisa, kutanthauza kuti andimvera chisoni kwambiri. Mukamayenda munsewumu, mukakumana ndi mkaladi akamapempha ndigaire R2, ndiye iniyo mukayima nkumaonesa kuti mukumumvera chisoni pamenepo, ndi amaonesa moyo wonena kuti aoneke kuti ndi wovutika kwambiri. Ndiye kuti apange zinthu zoti R2 yo wangopempha yachepa, oloita kwana 10 olo chani 20. Ndi zimenenso zinkachitika apa, kuti munthu iye ataona apa panaona kuti anthu amene andimverera chisoni, sindipasidwanso mwina ka 5 rand kaja asogola andipasa kale aja awawa, ndiye kuti tiyambira ma 100 nkumalowera kuti? Nkumalowera uku. Ukakhala malo oyenera, zosoweka zakonso umazipeza. Chimene chingofunika nkukhala malo tani? Oyenera. Iniyo mukakhala ndi banja loyenera, banja lanulonso lizayenda bwino, chifukwa banja lotani? Loyenera. China chilichonse chimayenda chani? Bwino. Ndiye kuti Petro ndi Yohane anamumvera chisoni. Ndiye mumve mawu amene analankhula Petro akuti, "Inetu siliva ndi golide ndilibe." Mukamawerenga vesilo mupeza ndona kuti azalankhule kuti, "Ine siliva ndi golide ndilibe," anayika koma, full stop. Tingoyimira kayi pompo, tisapitirire. Ndiye mukuganiza kuti munthu uyuyo titangoyimira pamwepo anazimva bwa? Anthu angamwano, ngakhale ukutiyang'ana, ngakhale tayang'anizana, ngakhale ukuzimvesa chisoni, koma ife siliva ndi golide tila. Komano chosangalatsa nchonena kuti anthu anali atadziwa kale kuti munthu uyuyo, ngakhale anthu akumabwera nkumati ego ego, chosoweka chake siziti, sizimenezoyi, ali nzosoweka. Mpingowo chosoweka chake si chimenecho. Mulungu amakhala akudziwa chosoweka cha mpingowo sichoti ndiupase kuti ukhale olemera, iya. Mukuyenereka mu mpingomo mukhale choonadi kaye, ndi chimene Mulungu amatani. Nde anthu aja anapitiriza kumuuza kunena kuti, "Ah, koma ukuziwa, ndili ndi kanthu koti ndingakutani, ine ndingakupase. Siliva ndi golidezo zimene ukuzifunazo ndilibe, koma ndili ndi kanthu koti ndingakutani, ati ndingakupase." Ndiye kanthu kaja analankhula kuti chani? Akuti, "Iweyo, dzina la Yesu, zukani utati kodi uyende." Zosoweka zanu si zimene mukuzipeza zija, koma inuyo mukhale ndi dzina la Yesu. Mukangoyenda ndi Yesu, ngakhale maphunziro anu azakhala apamwamba, ngakhale zochitika zanu zakhala zapamwamba, ngakhale china chonse mungachilingalire kuti, "Ah, tilowera kuti." Nthawi zina umachita kuzifunsa unena kuti, "Ah, we don't have mother, we don't have what, we don't have likulu, tizilowera kuti?" Muzilowera kuti? Mesa likulu likumwamba? Simmadziwa who is mother? Anakunamiza ni ndani? Anatinamiza ndani? Likulu lili kumwamba ndi ma offices. And ndimafuna tilankhule ichi kunena kuti anthu ambiri timaona unena timaganiza unena kuti kamata we are in Seventh Day Adventist, kuti tikhale Seventh Day ndiye kuti tikuyenereka tikhale under union, under conference, under field, ndiye wakwanira kukhala pa Seventh Day. Amene aja ndi maudindo, zimene zija ndi mabuilding oti anthu inu ndi ineyo tinangomanga kusankhana kuti inu zilamulirani kumeneko ndikukhalako. Sikuti Yesu amakhala kumene kuja. Yesu ali kuti? Ndiye akuti ukakhala kuti sukuyenda ndi amenewo, amanena kuti iwe wachoka mu mpingo. Mu mpingo wacho uti? Mpingo wa Yesu ndi kuyenda mu chiphunzitso chotani? Ati choonadi. Munthu asazakunamizeni, munthu asazakunamizeni. Inuyo ngati mukuyenda mu chiphunzitso choonadi, muli mpingo wa ndani? Wa Yesu, not maudindo amene mmaona zija, zimabuilding chabe, ni maofesi chabe. Ndichifukwa chamatha kukwanisa kumangosintha zinthu, kumangotisinthira zinthu. Lero atipangira design, mawu atipangira design, nkuja atipangira ife kumangosatira ziti zimenezozo, zimene zinthu zotani? Ati zolakwika. Chifukwa chati kunena kuti tikuyeneka tikhale malo oyetani? Oyendera. Nkutheka Mulungu satiyendera chifukwa kuti ife tili malo otani? Oyendera. Timayenereka tizilole ife tizipange tokha amene pull out, ndiye tikayime malo oyenera kuti Mulungu azititani? Azitiona. Nkutheka mbuyo monse mutakhala tikupemphera koma tili kumdima. Ndiye chimene chimachitika nchonena kuti mawu okhawo amamveka, "Ambuye tithandizeni, Ambuye yenda nafeni," koma vuto ndionena kuti amangomva mawu okha. Ndiye akayang'ana amaona kuti kuli chimdima, ndiye amati, "Ah, kodi ndikapereka ati alandireni ndani?" Amafuna kuti iye tife tituluke tiyime poyera. Ndiye tikayima poyera ziona kuti, "Oh, ndi iweyo eti, chimene ukufuna ndichita ati ndichitenga." Tituluke mu mdima tibwere kutani? Kukuwala. Ndi chimene Khristu akufuna. Ndiye anamuzonena kuti, "M'bale, chimene ndili nacho ineyo, mzina la Yesu taniwe, yenda." Inu, munthu uyuyo ineyo ndimampasa ulemu amene anasankha kuti akakhale kukachisi, koma tikunena kuti mu nthawi imeneyo, nthawi inoyo, makachisi athu mmene akumayendera, mukampeze munthu wovutika, ndiye mukamfunsa nena kuti, "Kodi kukhomo la kachisi ndi kusika usankha kuti ukakhale uzikapempha chaulere?" Mmasiku anowa akuza kunena kuti, "Bola ndingopita kuchani? Kusika, chifukwa ndikapita kumene kuja, ngati kuli anthu amaboza akupezeka kuti? Kumpingo. Ngati kuli anthu ochita uhule akupezeka kuti? Kumpingo. Ngati kuli anthu anewa akupezeka kuti? Kumpingo. Olezera ali kuti? Kumpingo. Anthu amene amati akadana ndi anzawo udani wakayakaya ali kuti?" Ndiye akamuona olezera, olezera akamatha kuyambana ndi zake lero. Mawu akakumana amagwirirana ndikupasana toti akangomwa chibulazi chibulazi chibulazi. Lero lonse angasankhe unayo ndikakhala pakhomo la mpingo foti zoyipa zikuchitika muchani mu mpingo. Kale kale anasankha kunena kuti "Ah, ine ndikakhala pakhomo la kachisi," foti amadziwa kuti anthu olowa kukachisi amakhala ndi mtima utani ofewa. Koma lero lino tili mitima utani yolimba. Muganiza kuti munthu angasankhire? Sizingatheke. Ndiye akuti zitatero, Baibulo likufotokoza kunena kuti atangomuwuza kuti yenda, akuti Petro ndi Yohana anapita ndi kukamugwira. Ndiye anazuzunduka munthu uja kunjenjemera kuti atani ati ayime, ndipo zinatheka ati munthu anatani ati anayima. Ndimafuna ndikuwuzeni kanthu kena kunena kuti munthu ukakhala kuti uli m'mavuto, uzilola anzako ena kukuthandiza kuti utuluke m'mavutomo. Ndi chinthu chofunika. Munthu ukagwa, uzilola anzako akuzuse, osakhala chifukwa chonena kuti wagwa ndiye wina akufuna akuzuse uzikamfunsa kuti uli ndi umboni, unandiona liti, amayi ake ati kuti mmesa mwachita chigololo, ife sitidziwa. Adzuka mmene akuchitira makati mafunso ajawa. Sizingatheke. Pa ulendo umene tikuyenda ife ndi Khristu, pokhala malo oyera oona, malo olondola, china chake cholakwika chikachitika, tikuyenereka tivomerezeni atitani atizuse. Mkulu isanavutike iyi, chimene anapanga anangopereka mikono yake, anthu achankuthandizira nkutani ndikuyima. Kuzusana kumayenereka koma mwachikondi. Ife tomwe akhristu kungomva nkhani ya zathu, nthawi imwe tikupita kumakalalika uko. Zimenezo tikuzusa munthu pamenepo? Ayi, pakufunika pakhale chikondi. Kukondana ndi kumene kukatithandize kuti tiyende munjirayi mpaka tikatanati tikakocheze. Nde atamuzusa munthu uja, mpeza kunena kuti pamene anadzuka iye, atangoti munthu uja wadzuka tsopano, sanayang'ane zoti ah, kodi apa ndilowere kuti? Anakalowa mkachisi. Pala anthu ena timati tikangoti tazuzulidwa pa zinthu zolakwika, mpingo ndautani ndausiya. Musira nda ndiwandani? Mpingo anaugula nda? Mpingo ndi wa Khristu. Chifukwa ngati tinganene kuti "Ah, andizuzula pa cholakwika ichi kapena pali zinthu izi," tizikhala ngati tikumuuza Yesu kuti asala nawo mpingo wakowo. Sizonayi. Tikuyenereka tikhale anthu achikondi, okondana, monga uyuso mmene anachitira. "Ah, ndinagwa apapa, ndazusidwa, sindikuyenerekanso kubwerera, koma ndilowe mchani mkachisipo. Ndagwa, andizusa, andithandiza, ndikuyenereka ndilimbikire, osakhala kufoka." Pali ena panopo mpaka anafoka, samabwera kukachisi. Kuwafunsa kuti "Ah, aujeni anandikhumudwitsa, ah, mmene amapangira aujeni aja." Inu zilibe kanthu zimenezo. Iniyo muli ndi Yesu wanu, musasatire za aujeni. Aujeni akupangani bwanji? Zinakakhala zimenezo, mpingo so munakatha kufoka, aliyense ndikufoka, mpingo wonse ndikutani ndikugwa. Kuti "Ah, nanga wewe patizilowera kuno?" Koma taonani, ine ndikupeza mpingo wakunoko anthu tonse tili omangirira, ndipo tili amatifunsa uko kunena kuti mpingo mmene ukuchitikira, anthu amene ndabwera nawo, zodabwisa bwanji? Titangofika mu mpingo muno, tapezeka kunena kuti tapemphera mapemphero pafupifupi mwina atatu osatizana, kumangopinda maondo. Mupite ku mipingo ina imene ifeyo tikumapitako kumakasonkhana nawo, pemphero ngati mungapezeke logwada, mwina mulipeza limodzi kapena awiri. Ndiponso pa mapemphero awiri ogwadawo, mukapeza kuti linalo ndiloti mwachita kukakamiza kuti please abale, atiyeni titanini tigwadeni, tiyesese tigwada. Koma kuno kusachita kudabwisa, three times anthu kumadabwa, ndati kupembedza kuti ndikuti ndikumene ndi chifukwa. Ndipo ndimawazonena kuti lemba la pa Filipi chapter 2:9, anthu amene analiwerenga kuti zina la Yesu bondo linaliso litani ligwade pansi, la zam'mwamba, la zapansi, zapansi pa ziko, za m'madzi, litani ati lipinde. Ndiye timafunsa nonena kuti "Ah, kodi tikamapemphera timapezeka kuti tikutchula zina la Yesu, mwina pemphero kaya tikuwerekeza, kaya ndilachopereka, kaya ndilapa chakudya, tikutchulabe zina la Yesu. Ndiye lemba lija likuti mu zina la Yesu tipinde chani bondo. Ndiye ngati mayimawa timakhala tikutchula ndani? Timakhala pansiwa timakhala tikutchula ndani? Mdzina la Yesu bondo linaso litani ati lipinde. Kumaonesera kugonja ndi kumvera pamalo oyenera. Tikazakhalapo tizachita zoyenera zokhazokhazo. Ndiye uyu analowa mkachisi ndikuyamba kudumphadumpha, ndikuyamba kuvinavina, kunyadira. Amayi, chosoweka chanu si ndalama imene mukufuna ijayo. Chosoweka chanu pa banja pamene pali inupo si chimene niyo si mwanayo kaye mu nthawi inoyoyi. Mulungu amakhala akudziwa kunena kuti uyuyo mmene alilimu chofowoka chake ndichi khalidwe. Nkutheka mabanja ana sakuyenda bwino foti tilibe chani? Khalidwe. Abambo, chosoweka chathu pabanja pacho kuti akazi athu akhale osangalala, si ndalama zimene tikupita nazo zijayi, si zonse zimene tikukhala nazo zija, komano akufuna kuti muzikhala okhulupirika kwa akazi anu, chifukwa choti mayendedwe athu salolongosoka, akazi athu amakhala akukhumudwa. Ndiye mwina titha kumaona ngati kuti zosoweka zathu zimene zija. Ayi ndithu, pali azimayi ena sitinakwatiwe, asikana ena sitinakwatiwe, mwina nkumachita kunena kuti, "Ah, kodi ine ndizakwatiwa?" Mwina ena tinakwatiwa, banja nkutha, kukwatiwa kutha, kukwatiwa kutha, nkumafuna kuti lipezekenso lina. Ndiye Mulungu wangozisiya kayo, akudziwa kunena kuti chosoweka chanu mu nthawi inoyo si banja lokayi, komano asinthe khalidwe lanu. Khalidwelo likasintha, mupeza chanati Mulungu amapasa chimene nchosoweka pa inuyo. Musathamangire chapatsogoloyo. Tikangosintha khalidwe, tizapeza kuti nyesi chizayenda. Mamuna tizapeza wabwino, opemphera, olalika, ngati inatavala mkanjo. Sizabwinobwino izi. Ndani muno mzimayi amene sangakhumbe kuti akwatiwe ndi mamuna otumikira atavala mkanjo? Azitumikira. Ndani amene munomo mzimayi sanga kuti akwatiwe ndi anthu oyimba bwino ngati awawo, nyimbo zabwino zabwino? Mulungu azapereka anthu amenewo. Zinthu zovuta kwambiri. Tikakhala malo abwino nkumayembekezera pa malo abwino, Mulungu sazatipasa zotani? Zoyenera. Komanso tiziwe mu nthawi yake yoyenera kunena kuti nthawi iyi choti ndichi. Nkuthekatu ena tinapempha galimoto, mwina timachoka ku Malawi pobwera kuno, ineyo na ku South Africa, ndifuna ndikakafika kumene koti kakagwira ntchito, ndikagule chani? Galimoto. Mutafika kunoko, mwina ndi 3 years, galimoto cha simunatani? Simunagule. Komano mutati muonesese mmene munkavalira ku Malawi ndi kuno, zatani? Zasintha. Muli ndi zovala, mukuvala chani? Bwinobwino. Koma simunakhale ndi nthawi yogwada pansi nkuthokoza Mulungu kuti, "Ambuye, ndiye kuti chosoweka changa mu nthawi inoyo chinali chani? Chovalachi." Mwamanga nyumba ku Malawi, simunamthokoze Mulungu chifukwa maso anu akuyang'ana pa galimoto. Chimene chifunani ndi chani? Galimoto. Komano inuyo mukazanziwa Mulungu weniweni, mukagula tambula muzathokoza kuti, "Ambuye, ndikuthokoza futi munaziwa kuti chosoweka changa cha tambula." Mulungu amapereka chimene mukuchifuna inu, chizafika, koma mu nthawi yake. Osakhala muchitire Mulungu. Ambuye atichitire chifundo. Ineyo ndikondwere komanso ndinyadire chifukwa cha mpingo wonse umene ndawupeza ine mu tsiku la lero. Gawo lalikulu limene ndalibweresa si lilo la kummawa kunoyi kwambiri. Ntchito yayikulu ndabwera nayo kuti tikambirane kumasana kucho, kumasana kumene kukubwera kumene kuli zambiri. Sinanga papa ndikumangolankhula ndekha, inu nkumasekerera, simungayikepo ndemanga, simungafunse. Anthu timakhala ndi mafunso, koma usana wina aliyense amakhala kuti akutani? Ali free, akhoza kutani? Kufunsa. Ndimafuna ndikupempheni unena kuti ngati kungatheke, kapezekani masanawa, tione kuti tigawana chinthu cha mtundu wanji, tiyendera limodzi motani, tichita zotani, chifukwa Mulungu wakumwamba ali pafupi kuti amulole Khristu auze angelo amene agwira ngodya zinayi aja kuti, "Siyani tsopano apapa, opulumutsidwa apulumutsidwe, osapulumutsidwa satani kodi asapulumutsidwe." Komano angelo amene akulamulidwa kuti, "Siyani ngodya zonse zinayi mwagwirazo," asanafike poti alamulidwe, chinasowekereka inu ndine tikhale malo abwino. Tikakhala malo abwino, zizapangisa kuti pamene angelowa akuwuzidwa kuti, "Siyani," tikatetezeni. Popanda kutero, chitetezo palibe. Ndiye nkhani ndiona kuti tikhale malo abwino ngati mmene anasankhira munthu amene anakakhala pa khomo la kachisi poyembekezera kuti azapezapo cholowa chake. Lero taonani, analimbikitsika ndipo zosoweka zake zinapezeka, ndipo chosoweka chake kunali kuyenda, ndipo kuyendako kunamthangatira kunena kuti ngati ankapempha chaulere, amapita kwa munthu ndikukapempha, "Ndisenze nawo thumba libwanji?" Chifukwa amadziwa kuti miyendo yalimba, ayenda. Sichoncho kodi? Ya, amakasenza ganyu. Akasenza ganyu ija, amapezeka kuti walandira. Kutheka samapeza zochuluka kuposanso mmene zinalili zinazo. Chaulere simungakhalemo mpaka kalekale, sizingatheke. Tikuyenereka tituluke muzachani? Zaulere. Zaulere zimene tizigwisa satana, za satanazi, sitingakhalemo mpaka kalekale. Tikuyenereka tilimbane nayo nkhondoyi, tipereke chikhulupiriro chathu mozama kuti Khristu atiwombole. Chifukwa Satana akutipasa zokoma zimene tikuziona padziko pano nkumaona ngati zokoma, koma kumapeto kwacheko akufuna apeze chani kodi? Phindu. Azitsogoleri onsewo amene tikumaona nkumatisogolera, kumatilamulira, nkumatani, ndi chifukwa cha ndalama za padziko lapansi, nchifukwa cha mphamvu za Satana, nchifukwa chakutisocheresa ndalama. Koma Khristu sakusocheresayi, amakuchita guide pabwino. Uyende apa, apa upuntha, ulowere apa, apa utere. Koma atsogoleri amene tikuyenda nawo m'masiku athu ano, ndiona kuti akalandira ndalama akubwera ngati akubweretsa zinthu zabwino, akudziwa kuti patsogolopo tikukatani? Tikukakodwa. Mpingo wonse ndikuwukokera ku chipembedzo cha dzuwa, mpingo wonse kuwukokera ku chipembedzo cha boza, mpingo wonse kuwukokera kukupembedza Satana. Bwanji tiyime patokha kuti Ambuye atitsogolere? Mukazayima malo oyenera inuyo, china chake chidzachitika. Chimene chikungosoweka ndi kuyima malo oyenera. Ntchito imene mwayiyamba, pasapezeke ndi mmodzi yemwe wofoka. Ine ndikufuna ndikuwuze kunena kuti temberero lidzakhala kwa iye amene azafowoke kunena kuti ineyo mpingo wa Enzamu Yethu ndikuchoka chifukwa ndikuona ngati tilibe mzati, ndikuona ngati tilibe kolowera. Akazangoti amene wachoka, ali ndi temberero, chifukwa Mulungu wakumwamba akufuna anthu amene angayime paokha namayenda ndi Mulunguyo, chifukwa anthu ambiri alephera kuyenda ndi Mulungu chifukwa cha dziko lapansi. Ndiye ngati mungazalole inuyo ndikuzichosamo nokha, amene mukuzichosa mu system ya Mulungu, ndiye kusankha kukhale ndi inu, kukayima malo oyenerawo kapena kukayima malo olakwika. Chimene chikuchitika nchonena kuti dziko layimapa ndi zolinga zake, komanso Mulungu wayimapa ndi zolinga zake. Ndiye inu musankhe: musankha za dzikozi kapena musankha za Mulunguzi? Chisankho chonsecho chili m'manja mwanu. Koma ineyo chikanakoma tikanasankha kwa Mulungu, chifukwa kwa Mulungu nkosatha. Potengeranso ndi nyimbo mmene tayimbira muja, akuti kosatha nkuti? Nyimbo ija ndi funso inuyo limene mungoyenera kuti muzifunse nokha amene kuti kodi pambali ziwiri izizo zimene tikuzionazi, kwa atsogoleri a dziko lapansi amene akuyendetsa dziko lapansi ndi amene ali Mulunguyi, kodi tisate uti? Ndiye akuti iweyo usankhe kunena kuti kodi mbali imene ili yosatha ndi iti? Mbali imene ndingapulumukeyo ndi iti? Ndiye zitengera inu kunena kuti ndiyende ndi dziko kapena zitengera inu kunena kuti ndiyende ndani kodi? Ndi Mulungu. Kosathako ndikuti kumene kuli kosathako mulowere kuti kumenekoko. Za Mulungu zimakhala ndi chisankho, umakhala ndi ufulu, umakhala ndi kuchita kwako. Mukhoza kupanga chisankho lero lino kunena kuti ndiyenda ndi Mulungu kapena ndiyenda ndi dziko. Koma ndimafuna ndichenjeze kuti mbali ina imene tingayisankhe kuti tiyenda ndi dziko ili ndi zotsatira zolakwika, chifukwa idzakhala ndi mathero a moyo wanu. Koma mbali ya kwa Mulungu iyi, ndimafuna ndikuyitanire kunena kuti idzafika nthawi imene iniyo muzakondwera. Sikuti muzakhala kuti mwachitiratu bwino konse pa dziko lapansi mukamazanyadira kuti mwapulumutsidwa, komano kuzakhala kuti nthawi ina yake iniyo mukungoperekera umboni kuti ndinachita zinthu zolakwika, koma nditachita zolakwika ndinazisiya ndikubwera mbali iyi. Ndiye muzakhala kuti iniyo mukupulumutsidwa. Koma ukuko kwa Satanako, kumathero kwake ndiye ndikugehena. Kwa Satanako, kumathero kwake ndikugehena. Chuma, ndalama, nyumba, chani, zonse zimene tikuziona pa dziko lapansi ndi ma investment amene Satana wangu wayika kuti atikope nawo. Anthu onse aja amene akutipotoza ndi boza. Ndipo Baibulo mkomwe likuchita kunena ku Yesaya chapter 3 verse yake 17 kunena kuti anthu anga inu akuvutani ndi ana ndipo akulamulira ndi akazi. Anthu anga inu, ndikuwuzeni, amene akukusogolerani ndi amene akuononga njira zanu namalakwisa mayendedwe anu. Inu simukuziwa kunena kuti abusa amene anakulalikirani kunena kuti lero lino mukuyeneka muzisunga Sabata, musamapike pa tsiku la Sabata, ndi omwe aja lero lino sabwera ndikukakuuzani kunena kuti potengera ndi za thanzi mukuyenereka inuyo muzikaphika. Kodi akukuuzani zinthu zingati? Anayamba ndi kuti Sabata musaphike, moto musakoleze. Lemba lilipo analitenga ku Numeri, lemba lilipo analitenga ku Exodo. Ndiye lero lino ayitembenuza nkhani ija, akubweranso ndi malemba ena onena kuti potengera ndi za thanzi akuti inuyo mukuyenereka muphike pa tsiku la Sabata, musadye zozizira. Lemba lalitenga kuti? Mukhoza kuona nokha amene kunena kuti pano pa nkhani ndionena kuti anthuwa akuyendera chani kodi? Ndalama. Choonadi ndi chimene munachipeza kalekale. Chimene munachipeza inu kalekale ndiye choonadi. Mukawerenga ku buku la Aroma chapter 16 verse 17, akulankhula Paulo unena kuti ndikudandaulirani abale kwa inu amene akuchita zopatutsana ndi zopunthwitsa kosayenerana ndi chiphunzitso chimene inuyo munachiphunzira kale. Ndipo akuti asocheresa anthu osalakwa, akupunthwitsa anthu osalakwa. Ndiye akusimikiza kunena kuti mukaona oterowo, akuti potolokani ndipo musakhale pachani? Pakati pawo. Baibulo kuchita kusimikiza kuti ngati muli pa ulendo ndiye mwafika pena kuona kuti mmene tikuyenderamo. Tikupita direction yolakwika. Mulungu akumasula kunena kuti no, imani, ndipo mukhoza kuthera. Ndiye mufunse kwa Mulungu kuti tilowere kuti. Ndiye akamati kupotoloka, ndikuti ngati imapita uku, galimoto itembenuke izilowera kuti uku. Mumayenereka nokha amene muzipezere mayankho kunena kuti dziko lapansi mmene likutipotoza nkumatinamiza kuzera madzi mtsogoleri, kodi ifeyo tilowere kuti? Mesa anandiphunzitsa ine amene anandibatiza, anandiuza kunena kuti pa tsiku la Sabata sugwira ntchito, pa tsiku la Sabata usaphike, pa tsiku la Sabata palibe kuchita ntchito ina iliyonse. Koma lero lino ngakhale mukamvere pa social media, mukapeza kunena kuti akuti pa tsiku la Sabata titha kugwira ntchito, pa tsiku la Sabata tikhoza kukoleza moto. Kodi zimene zakuzitenga kuti abusa amenewo? Kodi zimene zakuzitenga anthu amenewa kuti? Ndiye mukatero ife tizikavomera nkumana kuti ayi, ndiye kuti tili mu mpingo wa Mulungu. Mpingo wa Mulungu kukhala chifukwa ndi abusawo kapena ndi munthu ngati ine ndemwe? Pali anthu amene akuwapotoza kuseri kwa kulandira ndalama, akuziwa kunena kuti tikangoti tisalankhule zinthu izi, chabwino palibe. Munayenereka inu ndine tipange chisankho lero lino kuti kodi tilowere kuti, tilowere kuti? Malemba ali clear kutipasa kunena kuti ngati zinthu zavuta, yendani chisogolo, musayang'ane chani kodi pambuyo. Akamati ngalawa, pali anthu ena amagwiritsa ntchito maonena kuti hasi ndingasike mu mpingo wa Seventh Day Adventist chifukwa iyo ni ngalawa imene inanenedwa kuti izakakocheza padoko. Nde ine ndimafunsa, nanga akamati ngalawa kutanthauza chani? Ngalawa ndi mawu achoonadi amene munthu yakunena kuti sangaasike. Ndiye iweyo wasika mawu achoonadi aja, ndiye ukukhala chabwino mu mpingomo, ndiye mukubwera zonyasa, ndiye ukusatira zonyasazo, koma chifukwa uli mu chibuilding chimenecho nkumakanena kuti uli mungalawa. Ndi zoona zimenezo? Tikamati ngalawa ndi mukangosika m'malemba awa, ndiye kuti mwachoka pachani kodi? Pa ngalawa. Ndiye wina ali mmene momo ndi usogoleri ndi mabuilding-wo ndi maconference-wo ndi uzibusawo, ali mmenemo ndi akuzimva kuti tili muchani kodi? Tili mungalawa. Koma mawu a Mulungu akuatani? Akuapondereza, akuchita kusankha, pamene wina wakayima payekha, ndiye ndikukatenga ichi, ndiye nkumasatira chine chonse chimene chili umu. Mufuna munize kuti ali mungalawa ndi uti? Akusatira Bible. This is ngalawa. Ngati pale ena amatinamiza nkumatuzonena kuti ayi, sitingachoke, tili mungalawa, akunama. Mpingo wa Mulungu uyendeni mawu awo. Mukazangendani mawu awo, muli mu mpingo wa Mulungu, osakhala utsogoleri. Nchifukwa cha mabwera nkumakuzana ayi, izi sizili bwino, tizichose, izi sizili bwino, tizichose. Inu, ineyo kuti ndizisiyisidwa kutumikira, ineyo sindimatumikira mu mpingo ina. Ndifuna ndikuwuzeni chinthu ichi kuti zinthu zakuti usazabwere mpingo uno kuzatumikira, khala chani. Chimene chinachitika mmachiziwa, ndinapangisa Bible study malo ena yofotokoza kunena kuti Mulungu ali clear kulankhula kunena kuti akazi akhale chete mu mpingo ndipo sikuloleka kwa iwo kutani? Kulankhula. Ndiye nkhani imene inatani? Inavuta. Ndiye ndinazo kuti okay, musandiyimbeni mlandu. Ngati kuli kuimba mlandu, Baibulo ine nangowerenga mawuwo ndikuwatanthauzira. Ayi, kunali kumpingo kwa Afilipi, kujeni kwa Afilipi, Paulo azimayi amalongolola kumeneko, ndi anangofuna kuti akhazike chete. Ndiye ineyo ndimanena kuti vesili mukalimvesera ndikufotokoza kunena kuti akazi akhale chete mmichani? Mmipingo, osati mu mpingo, chifukwa mpingo unapita Paulo tsiku limenelo unali umodzi. Koma vesi ili kuti akazi akhale chete muchani kodi? Mmipingo. Ndipo akusimikiza kunena kuti akaziwo akhale chete mmipingo ya anthu oyera mtima. Vesilo mukakaliwerenga kwa Korintoko, mmipingo ya anthu oyera mtima akazi akhale chete. Ndiye inuyo mukamaniza kuti Paulo tsiku ililo, Paulo amalalikira ku mipingo ingati, popeza kunali ku mpingo umodzi? Komanso mukakawerenganso momwe mwakuza kunena kuti Paulo akulankhula kunena kuti lamulo limene ndikukuwuzani ili lokhudza akazi silichokera kwa ine, likuchokera kwa mwini wake. Lamulo tikulipeza kuti? Mukamvetsera, mukakapita ku Genesis pamene amatemberera Mulungu, mmene amamutemberera mkazi, njoka pa mkazi paja, mukamvetsera namuzonena kuti uzavutika kubala, zizachitika mwakuti. Ndiye mukapeza mawu amene analankhula Mulungu kunena kuti ndipo uzamkhumbira mwamuna wako, ndipo mwamuna wako azakutani? Azakulamulira. Mphamvu zinayamba kupha pamene pajapo munthu pa mkazi. Koyamba konse kuja ankayendera limodzi, amalamulira chilengedwe chani, koma mkazi atakangochimwa, Mulungu anadziwa kunena kuti ukuko uku mbali iyi ndiyofoka, ndisayipatsenso mphamvu zambiri chifukwa zinthu zizinkana ziwonongeka, ndiye ndiphweseko pang'ono. Nchifukwa chanalankhula choncho. Nchifukwa cha Paulo akunena kuti mkaziyo sakuyenereka kulankhula mu mpingo, ende amachita kunena kuti mpikitisa manyazi. Lero lino ndi azibusa angati amene akusankhidwa kuti azimayi azibusa machechero? Inavuta kumpingo wina azisankha chechera. Nditapita kumeneko akundiuza kunena kuti kufuna tiyike manja achechera, ndi anali achikazi, nde ana anthu okwanira ndithu. Ndangona kuchepa. Ine ndinayikidwa manja, ndikhoza kubatiza, inenso nditha kumuyika munthu manja. Nde ndinasankha nawo kunena kuti, "Ah, inenso ndikakhala kuloyika manja, koma ineyo ndikufuna ndikayike manja pa amayi awo, ndikayika manja pa amayi ine." Nde anayamba aja ndikuwayika anthu amuna aja. Nde pali lemba lina lake limanena kuti mdindo wabwino, mtumiki wabwino akuyeneka akhale ochereza banja lake bwino, osamalira banja laketi, ochereza alendo, otani. Nde mukakamvesera pali mawu ena amanena kuti mdindo wabwino akuyenereka akhale oti wa mkazi ngati. Nde nali anzanga unena kuti kwakulu sopano apa ndi ayindivuta, chifukwa ndikafika papa mayi wandiauza kuti chani ifa lemba ili ndiliwerenga. Ndiye ngati kuli kotheka tifuti apapa tiyikepo kuti mdindo wabwino akhale wamamuna ngati mmodzi. Ndiye lemba limene lino tiliyika bwanji apa? Ngati inavutatu, ndiyovutatu. Pamene pamayenera malemba asintheko, timayenera tisinthe malemba ndithu, chifukwa Baibulo lili clear, likulankhula kunena kuti mdindo uyu akhale wamkazi ngati mmodzi. Inenso ndimayenera ndinene kuti mdindo uyu akhale wamamuna ngati mmodzi, koma tikafufuza m'Baibulo lemba silikanatani ati silikanapezeka. Zinakanika, zinakanika. So they don't care, amangochita mmene angachitire, komano malemba amatani? Amasusa. Tikuzisusa tokha amene. Tiyeni tikamachitani zinthu zathu tizizibalansa kuti nanga tikapita m'malemba akatiuza kuti chani, malemba zikakhala zolondola kapena ayi. Nkhani yovuta kwambiri, nkhani yosausa kwambiri. Ukamalalikira chonchi kwa anthu ngati amene umakhala mdani, ukamalalikira chonchi kwa abale athu ngati amenewo, ndekuti iweyo ukuyenereka uyimisidwe. Koma sindimadandaula, zimaoneka ngati ndinayimisidwa koma sindinayimisidwe. Pamenepo pamene Chikhristu changa chimapita chani? Chisogolo. Chifukwa amene akuzandipasa chipulumutso suyo amene akundinena kuti ndakuyimisa. Kodi kuyimisa kwacho somayima bwanji? Inetu sindinaone kuti munthu akanena kuti ayi, iwe takuyimisa. Ndani amene apasula mphamvu zonena kuti, "Ah, iweyo ukhale woyimisa anzako"? Ananena kuti tizingothandizana. Hello, tizingothandizana munthu akakhala kuti wachani? Walakwika. Inu, Baibulo silimazo kunena kuti linayankhula kunena kuti palibe ndi mmodzi mwa kuchita bwino, tonse ndoperewera. Sizoona zimenezo? Ah, ndiye mmene akuteromo, olo ndayima pano, inuyo munganene kuti, "Ah, mmene akulalika ulungu wabwino, pali china chake nchotani? Nchoperewera." Ndiyene ndikamuyimise munthu, nanga choperewera cha inecho? Iyeyo ndi ine titani? Tithandizane kuti ase tizipita chani? Chisogolo. Chifukwa Baibulo limanena kuti tonsefe tinaperewera mu ufumu wa ndani kodi? Wa Mulungu. Mbale akasalakwika, tiyende motere. Ndiye wina akubwera nkukazitenga mphamvu awa mmene zili mbasi, mwayima simapanga china chonse kuchechi, uyima bwanji? Mphamvu zimene wazitenga kuti? Pepani, sinabwere kuzalala, koma ndinangobwera kuyankhulana. Mwina munganena kuti anambiya wanabwera kuzalalata. Ayi, ndikapeza mwayi chonchi ndimalankhula kutoko. Ndikalankhula chonchi, ngati mukufunanso kuadimiko, ngati ndalakwisa, nkazapemphaso kuti ndibwere, muzangoipondereza pondereza zabwere. Ndiye mukazapeza kuti sindikubwera, Akhristu, chimene muzaziwe chonena kuti basi, munthu uja palena ananyasidwa nazo, basi ananyasidwa nazo. Amene uja ndio anamusiya paphero out. Ineyo basi nkuwapeza kuti sindikutumikira. Komano ntchito ya Mulungu tinenera tigwire mosimikizika mtima mpaka tikatani ati tikatuluke. Lemba ili nalitenga chifukwa chonena kuti likutithangatira kunena kuti tisakhale anthu ofoka pa Chikhristu chathu. Ngati munthu uyu amene anopunduka nthawi ini nthawi amakasiyidwa, samagonja, samagonja. And itafika nthawi yoti anazaziwa choonadi kuti achoonadi ndichi, atathandizidwa ndikupezeka kuti iye uja watani? Wadziwa, wapira, anapezeka kuti anaziwa kuti koti ndilowere ndikuti ndi uku. Ifenso ngati tinali mu mdima wa zaoneni, ndetaona kuwala, tiziziwa kunena kuti kulowera kwathu ndikuti ndi uku. Kulibe kuna kusome tingakapemphe nzeru, ndi kwa Mulungu. Ena amafunsa, "Eh, chachikhumi tizipita nacho kuti? Eh, chani?" Zonsezo muli ni mpingo, mpingo zigwira ntchito. Ntchito ya Mulungu imafuna kuyenda ndi chuma ndi chani. Khalani pa organization yabwino, mpingo wanu uyende, ndipo Ambuye akutanini? Akusamalireni. Tisayiwale kunena kuti masana ano ndimene kuli ntchito yayikulu. Utumikiwu ayi, sikwenikweni, koma masana ano ntchito yayikulu iliko. Moti Ambuye akudaliseni. Amen, amen.